Mardi 3 décembre, l'intégrale E a pris son envol à l'aéroport de Toulouse-Francazal, marquant une première mondiale pour l'aviation électrique. Ce biplace Dora Aero se distingue par son silence et son respect de l'environnement, participant activement à la décarbonation de l'aviation légère. Avec une autonomie proche d'1 heure et une supercharge de 30 minutes, cet avion pourrait bien révolutionner les coups de vol. Les premières livraisons sont attendues au début de l'année 2025, tandis que la version électrique devrait entrer en service en 2026. Qu'en pensez-vous? Xtremecam.com, spécialiste en caméra surveillance embarquée depuis plus de 15 ans.